Какой мой цвет именно денег диэннэр, богатство. Ити популяризированный фэншуй диэн буолар сөп. Ол барыта хымыйа диэн буолбатах. Фэншуй диэн буолана тастан туска киирэр диэн. Үөрэх, ага. От масштабного к маленькому, от великого к маленькому диэн. Дьиэн хайдах турарыттан, хайа диэки аанын турарыттан ынырык тутулуктаах. Эчэ ону манан кииримэн, хайдах ол остуол бу муннугуттан таах киһи олоҕолор тутуохту диэн. Сорохтор наһаа күүскэ киирэн хаалаллар дии. Фанатично диэн. Фанатично диэн диэхпин баҕарабын. Оны эн туох диэхинэ ити. Бу сылга олох туора ат фигуралыахтаахпын. Бу сылга хайра күөх мебель бар болуохтаах диэн. Оннук если киһи итэҕэйэр буоллаҕына, дьоллонобун диир буоллаҕына, тоҕо туттумуоҕай? Арай били карталаргар көрөҕүн хоччо тоһуох арай информация бар. Оны эн хайдах тиэрдэҕиний? Киһини ресурска киллэриэххэ наада буоллаҕа дии. Бары девятый период да девятый период. Тугу этэллэрий ол девятый период? Бу билигин барыта ол иннинэ буолбут туохтарын били Өссө күүһүрэн кэлэн. Өссө күүһүрэн кэлэннэр туора тохтуохтаах эбэтэр буолан өссө күүһүрүөхтээх диэн буолла. Конкурент бөҕө элбиэҥ диэн хайалаххын да, куттаммаххын да? Ох, почему бы и нет? Наачу иди. Особенно бу билигин девятый период диэтибити. Это эра астрологов, между прочим, и психологов. Судьба диэни, саны наһаа фатальный дьаһаналар дьоннор киһи хатан олоруппат диэн. Оннук дьаһаныырытым эми. Как раз таки итэҕэлбит диэбит кылыда үөрэхпит, үөрэтиибит ити айыы үөрэҕэ. Наһаа чүйдүк маннык олох биир ситимнээх курдуктар. Буор кут, ийэ кут, салгын кут диэн. То есть небо нам задает Ол да төрөөбүт күммүт, чааспыт, наши звезды, наша карта диэн буолар сөп. Это мин дьэ сорох олох благословленные карта бааллар. Сорох буолана деструктивный карталардаах дьоннор бааллар. Барыта охсуһуу, барыта вопреки всем, всем своим принципам билибээтигэр дакаастыы сатаан диэбит курдук сөп. Ол барыта ити биһиэхэ небо задает. Олор киһи мээнэ били олоҕун тухары эппиэт көрдүүр Хайдах даҕаны куһаҕаны этэргэ дылы көрдүн даҕаны весь негатив барытын позитив оҥоруоххун наада диэн. Сорох дьоннор буолана эппиэтинэстэрин миэхэ ураһа сүгэ сатыыллар. Улахан киһи, улахан киһи оруолун ылыахтаах. Күндү YouTube канал көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ, бүгүн миэхэ наһаа үчүгэй ыалдьыттаахпын, уонна биһиги наһаа үчүгэй айылҕаҕа, маннык чаһаны дьиэҕэ, билигин аныгылыы тутуулаах Барн Хаус диэн дьиэҕэ кэлэн олоробут. Бу эмиэ биир биллэр блогер Жанна Дуари диэтэ. Мээнэҕэ кэлэн манна олорбоппут биһиги. Тоҕо диэтэххэр Жанна Дуари, Дора Николаева, биллэр Саха сирин дизайнера, модельера, Далаана, биһи биллэр киэҥ туттар ырыаһыппыт, мин, чэ уонна да элбэх биллэр-көстөр дьон Натальяны кытта билсэллэр, алтыһаллар, кини эйгэтигэр сылдьаллар. Ону мин эһиэхэ бэйэм ыалдьыппын билиһиннэриэм баара. Миэхэ бүгүн ыалдьыттыыр, мин YouTube каналбар Наталья Гуляева, специалист по китайской метафизике диэн уруккута бу Саха сиригэр манна эмиэ күүстээхтик фэншую киллэрбит кыыс буолар, эмиэ биирдэстэрэ буолар булан дии. Аха, ону мин Наташаны эһигити кытта билиһиннэриэх баҕарабын тоҕо диэтэххинэ Наташа наһаа элэккэй, наһаа боростуой. Үчүгэй диэн кини бэйэтэ бу туох диэх курдук. Олох чугас доҕор, кимиэхэ эрэ эдьиий курдук, кимиэхэ эрэ ийэ курдук, бэйэтэ элбэх оҕо ийэтэ буолар. Онон чэ бу ыраата эҥин барбахха, эргийбэххэ мин Наташа эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын, бириэмэ булан наһаа үчүгүйдүк маннык кэлбиккэр. Аанньаҥырбыккын иһин махтал. Дьэ уонна бу бүгүҥҥү күммүт таһааралаахтык аастын диэммин. Бигэ эрэллээхпин. Дьэ уонна бу фэншуй диэн да, холобур эн билигин китайский метафизика диэни холобур күүскэ үлэлэтэҕин, күүскэ үлэлиигин, бу билигин сотору кэминэн отуйгар биллэр Кытай бу үөрэҕи сырдатар, үөрэтэр киһини аҕалыахтааххын. Ол иһин туһунан наһаа билиэхпин баҕарабын. Ааспыт интервьютун көрөн баран хайдах эрэ Бу чугас Кытай бу культуратын кытта алтыһа дьон үөрэнэ сылдьар эбиккин диэн. Онон бу наһаа элбэх киһи билбэххэ, көрбөххө бу фэншуй диэн ити илиҥҥи дойдулар диэн буолар баа да илиҥҥи дойдулар били туохтара били үөрэхтэрэ олохторугар дьаһахтарыгар туттар күүс-көмө буолар ньымалара хайда эрэ били баҕаны ыллым даҕаны ытыйа байаҕын тугу эрэ гыннын даҕаны остуолун типа төгүрүк буолуохтаах иин диэн били наһаа боростуойдук баайдык өйдүүллэр Онон оннук буолбатах диэнэн били чөбөтү быһаарҕан диэх хас биирдии киһиэхэ оннук буолбатах бу холобур ураты үөрэх буолар диигин онно ити туһунан кыратык сырдатарын этэ буоллар бу фэншуй диэн илиҥҥи дойдулар бу тирэх күүс-көмө оҥостор ньымалара төрүтэ туохха атарый? Ити фэншуй эрэ буолбакка, уопсайынан киһи олоҕо диэн буолар буоллаҕа дии. Бу олорор сирбит дойдубут, дьиэбит-уоппут, даже тиэргэммит кытары биһи олохпутугар дьайар. Ол ити фэншуй биир салаата курдук буолар буоллаҕа дии. Киһи олоҕун хайдах даҕаны иһин биир үчүгэйгэ эрэ тардыһаатыр буоллаҕа дии. Доруобуйа да баар, били благополучие семейное благополучие баар буоларын гына дьиэ кэргэниин, оҕолоруун барыта барыта үчүгэйгэ эрэ киһи баҕарар дии. Ол баҕа санааны салайтаран бу фэншуйу кытары үөрэтиэххин, бэйэн олоххор киллэриэххин сөп. Фэншуй диэн үчүгэйдик бэлиэтээн эттин дии. Киһи урут бу тоҕуһуна сылларга кэлбитэ биһиэхэ сүүрдүк улаханнык да баҕаны ыллыбыт даҕаны били биир сиргэ уурдубут даҕаны байа түһэбит эбэтэр булан били мин клиенттарым кэлэхтэрин ыйыталаһаллар какой мой цвет именно денег диэннэр богатство мин онтуйбун туттаммын бэйэбэр үп-харчы эбэниэхпин баҕарабын диэн итини буолан мин тохтук этиэхпин баҕарабын ити популяризированный фэншуй диэн буолар сөп популярный фэншуй дьиҥ бу классикаттан олох ураты Популяризированный буоллаҕына кини больше били как позитивное мышление буолар буоллаҕа дии. Ол олох атын диэн буолбатах, ол барыта ымыйа диэн буолбатах. Наһаа үчүгэй диэн наоборот киһи сүргэтин көтөҕө сылдьыахтаах буоллаҕа дии. Өйүн санаатын кытта үлэтэ Оннук. Ол барыта киһи олоҕун этэргэ дылы үчүгэйгэ тардар буоллаҕына тоҕо ол ымыйа буолуохтааҕый диэн. Классическай фэншуйун булааны мин 2015 сыллаахха хаҕалаабытым үөрэтэн. Онно буоллаҕына бу биһи дойдубут, биһи куораппыт, Дьокуускай куорат наһаа да үчүгэй фэншуйдаах эбит диэн наһаа астыммытым. Мин буолана атын куоракка үөрэммит буоламмын соҕотох азиат этим. Аха, били кытай маастардара буоллахтара дии. Онно көрөндөр она дьиктиргииллэр аай хантан дьаҕан дииллэр. Кытай мастер кинне эмиэ азиат буллахтара диэт. Ата вот. Мин мусолор толору олорор буллаам да аттыларыгар. Онно били олох атын баҕайы буолан көстөөн били үрүҥ аттытыгар хара олорор курдук буоллаҕа дии. Простойдук ханан курдук хаһар. Ону мону миин кыҥаан кыҥаан баранна бу эн кимҥиний хаттан дьаҕанай диэннэр ыйытлаһаллар. Кытайдар ыйыталлар. Кытайдар ыйыталлар. Кытай киһи олорор кэлэн олорор дьаһанылар буллаа дии. Оо, мин бу хоору илин биһиги бу Россия тугугар барбыт Республика Саха Якутия диэн мин эттэхпинэ ханан баарый ол диэн наһаа дьиктиргииллэр дьэ Google карталарын аахсаллар кэлэн көрдөр диэн и вот буквально этэргэ дылы били күн аҥаарын ону кэпсиигин һэ Саха сирин туһунан Саха сирин туһунан биһи тыйыс тымныыбыт туһунан да бу маннык биһи курдук сиэдэрэй дьоннор олорбут туһунан кини наһаа оказывается маннык клише диэбит курдук чэ ярлык баар эбит Россия блин тоҥмучалар олороллор диэбит курдук буоллаҕа дии. Тас дойдуларга. Ону атын омуктар, атын Норуоттар баалларын биллэхтэринэ кинилэр наһаа дьиктиргииллэр да аа сөп-сөп өйдөөтүбүт биһиэттэн чугас олорор эбиккит диин диэччилэр. Көрүүй бу мин Гонкоҥҥа бачча чааска уһуктар буоллахпына эн через час уһуктар эбиккин дии диэбит курдук чахадыр бээлэрин кытары маннык Тэҥнииллэр. тэҥнииллэр. Ээ чэ биһиттэн чугас эбит биһи аймахпыт диэбит курдук сыһан даһалларыттан киһи астынар. Астынар бөҕө буоллаҕа Ата охсуйна ити эттин дьи ол үөрэ ханараатах били простойду буолбаха хитерин истэхина туох диэн буоларый ол уопсайынан то феншуй Феншуй диэн буолана бу тус тус диэн буолбатах тас буоллаҕа тастан туска киирэр диэн үөрэх аха от масштабного к маленькому от великого к маленькому диэн буолуохтаах ол үөрэҕэ Дьиэҥ хайдах турарыттан, хайа диэки аанын турарыттан, ол эн дьиэҥ кэннигэр уу сытара дуу, хайалар тураллара дуу, атын дьиэ баара дуу, ынырык тутулуктаах. Мин былаана эмиэ урут олох чиһини билинэбин. Уруккута типа Наташа да билэр дьи. Эчэ ону манан кииримэн. Хайдах ол остуол бу муннугуттан таах киһи олоҕулар ер тутуохту диэн Ону кырдьык өйү-санааны кытта үлэлэй үлэ баар диэн билбитим. Уонна бу бэйэм оттон телевидениеҕа үлэлии сылдьаммын бу биһиги саха культурабытын эмиэ үөрэтэн, кэпсэтэн, бу маннык эмиэ интервью ылан иһин хайдах эрэ барыта син майгыннаһар эбит диэн туохха кэлбитим. Холобур там балаҕан аана илинтэн, бу улахан муннуктаах туохтар оҥорботтор, иһин барда хайдары төгүрүк, аны оһуорбут бу суолтата, игин барда медириҥ, барда суолталаах, бу харысхалбыт, туохпут, барда күүс-көмө буолар диэн. Киһиэхэ уопсайынан киһи били төрүөҕүттэн барыта күүс-көмө буолар диэн бу холобур дьэ нууччалар сорохтор били янтарный бусы дарят диэбит курдук да холобур били туохтан үрүҥ көмүстэн лоска иһин диэбит курдук сөп инник хас биирдии норуокка баар диэн онон хим барыта майгыннаһаллар эбит диэн туохха кэлбитим эн эмиэ ону көрөҕүн да Баар бөҕө буоллаҕа дии оннук бу аҥардас фэншуй эрэ буолбакка дьиҥ иһиттэн көрдөххө вообще глубоко если вкопнуть саму философию дии саму философию ага барыта тип пять элементов диэн дии биһи как, как раз таки итэҕэлбит диэбит кылыда үөрэхпит үөрэтиибит ити айыы үөрэҕэ наһаа чөйдүк маннык олох биир ситимнээх курдуктар онтукайын сөбүлээбитим мин бастатан туран потому что Биһи айылҕа наһаа чугаспыт. Айылҕа этэргэ дылы бу түөрт сезон диэн буолар буоллаҕа дии да интикэйбитин игин барытын көрдөххө бу китайская астрология буоллун, Китай үөрэҕэ фэншуй буоллун, итиннэ барыта ыга наһаа үчүгэй маннык күүстээх сибээстээх эбит. Все пять элементов диэн буолар. Билигин буолана саас буолан турар дии. Саас буоллаҕына айылҕа тыллыыта. Шуйга буоллаҕына кини имеет элемент дерева. Дерево, которое растет, процветает, тем более туох барыта уһуктар бириэмэтэ. Сайын буоллаҕына огненная стихия. Вот күн көрөр, киһи барыта өтөлүүр диэбит курдук да сагаардыыр, үөрэр-көтөр да. Онтон уонна күһүн кэлэр, күһүҥҥү элемент буоллаҕына уже металл буолар, уже чуть сөрүүн соҕус. Кыһынын буолана вода. Вода уже не как вода есть, а именно блядь, тоҥон хаалар дии. Ол тоҥуута эмиэ ураты эмиэ туохтаах көрүүлээх. Ону бу айылҕаҕа таххаммыт биһиги күүс ыларбыт да ити эмиэ барыта суолталаах баҕайы. Бу особенно бу билиҥҥи кэмҥэ кулун тутар ыйа киһи барыта Ленский столбы барар, киһи барыта ханна даачаҕа дуу, да бу маннык домиктарга дуу барар, айылҕалыын айылҕаҕа тахханнар бу табаарыстарын дьоннорун кытары алтыһаннар диэбиккэ дылы уже күүс ылаллар. Бу фэншуйбут эмиэ оннук же туохтаах. Ото китайский метафизика диэн улата хас да үөрэҕэ барытын холбоон да? Да. Барыта. Үөрэтии диэн буолар да? Мин буону тоҕо эксперт эмминий да? Эксперт китайский метафизики диэн. Ол фэншуй эрэ буолбакка, миэхэ астрология баар. Астрология үс көрүҥэ кытары баар. Ол таһынан буолана цемент тундзя диэн баар. Кини буоллаҕына бу Тугу эрэ былаанныыргын ситэ маннык этэттэн көрөн как билгэлэнэр курдук оракул диэн буолар. Бу миэхэ бу күн бу бүгүҥҥү күн миэхэ ситиһиини аҕалар да суохту диэн көрүөхпүн баҕарар буоллахпына мин ол ньыманан туттабын. Өччө хас да ньыманнан бартын көрөҕүн. Хас да Эбэтэр киһи запроһуттан тугу? Мин холобур манныгы баҕарабын, эбэтэр там дьиэ ылыахпын баҕарабын, эбэтэр көһүөхпүн баҕарабын диэтэҕинэ, эн талан көрөҕүн дуу, эбэтэр бу үс үөрэҕи бартан холбоон көрөҕүн дуу? Холбоон буоллаҕа дии. Аан бастаан мин билэ этэбин, этэбин дии, фэншуйга кэлбитим диэммин. Фэншуйга кэлэн үөрэнним. Оказывается, билбэтим, көрбөтүм наһаа элбэх эбит. Ол онно иһирдьэ киирэр астрология паци. Ол астрологияны фэншуйу кытары холбоон өссө олоххун хайдах үчүгэй оҥоруоххун сөбүн кытары баар буоллаҕа дии. Ону буолааны билэн халыктарын кирэн бардым. Онтон дальше глубже бараҕын. Астрологияны уже туох курдук психологические приемы курдук оҥорор кытары ньыма баар. Звей душу диэн ааттаах. Императорская астрология диэн ааттыыллар. Билиҥҥи тугунан на современном языке. Уонна то ол этэрим курдук оракул бар. Бу күҥҥэ хаҕалаатахпына үчүйдүк туох күүтэрий диэн бу күнтэн. Наһаа дьиктибиттиэ кырдьык уопсайынан киһи бастаан итэҕэйбэт курдук гороскоп диэннэргэ да хайда эрэ эмиэ чахмианнааман диэн булаччы киһи баарынан киһи тирэҕэ барда бэйэтигэр наһаа маннык улаханнык инник саҥардаххына эмиэ олох кэлэн ташкынан охсор эбиппатта уонна туох эрэ маннык туох курдук биэрэр эйиэхэ киһини ыытар дуу, туох эрэ ханна эрэ кими эрэ кытта билиһиннэрэр дуу, оннук туох кэлэр эбитчи. Биһи эмиэ билсиһибит эмиэ оннук этэ. Оннук этэ дии. Оннук этэ эмиэ Киһи били улаханнык саҥара сылдьыбыккын ылан бу Наташаны ыытар, Онон Наташа миэхэ били атын тугу арыйар диэбит курдук интэриэһинэй баайсы. Сорохтор наһаа күүскэ киирэн хаалаллар дии. Мин аны утарабын да диэхпин баҕарбаппын гынан баран хайда эрэ били аһара бараллар. Фанатично диэн. Фанатично диэн диэхпин баҕарабын. Хэп дьиэлэрин барыты уонна били ни налево, ни направо. Оны эн туох диэхинэ ити? Ити ити тугу этэр буоллахха вообще любой үлэҕэ буоллун сөп, деятельноска буоллун, киһи иһин бир профессионал буолуон наада. Киһи иһин бир ону барытын наизусть этэргэ точно билиэн наада буоллаҕа дии. Оннук билбэккэҕин эрэ халайтара сылдьар онно-манна этэргэ тиэрдинсин эйигин. Ол иһин фанатично туттуохха наада дьаһаныыбын мин. Мин, допустим, бэйэм холобурбунан этэр буоллахпына, мин немножко фанатик в этом плане. Но мин ол фанатизммын атын дьоҥҥо маны тарҕаппаппын. Понимаешь, туттарбын бэйэм туттабын. Онно этэҕин дии. Аты холобурча, бу сылга олох туора ат фигуралыахтаахпын. Бу сылга хайрата күөх мебель баар буолуохтаах диэн. Я про это. Это популяризированный фэншуй как раз таки. Инэн бэйэн утараҕын дии. О, утарбаппын эрээри. Ити киһиэхэ наһаа үчүгэй настроениены аҕалар буоллаҕына, если киһи итэҕэйэр буоллаҕына, ол мин бу кошелек дуу, кыһыл өҥнөөх чааска ыллахпына дьоллонобун диир буоллаҕына, тоҕо туттумуһуоҕай? Туттар буоллаҕа дии. Но иһирдьэ киирэн бардаххына, уже атын күүстээх атын уже эйгэ буолар буоллаҕа дии фэншуйгун күүстээхтик киллэрэн киирэн бардаххына вот допустим миэхэ кэлэллэр да дьоннор клиеннэрим вот эти даже астрологияны эти бадзы буоллун зови дошу буоллун кинини наһаа билин популяризировали киһи барытын этэргэ нумеролог киһи барыта интернет ситимин астылар даҕаны калькуляторынан оҥордулар даҕаны оказывается мин аа мин янскай Янский огонь эбиппин дии, күн курдук эбиппин дии диэннэр хайыылар токкуйдуулар хөп. Простойдук. Аха, онно бу тугун ааҕан киирэн бараллар. Хуолтатын. Хөп. Онтон токкуйдуулар. Аа, күн курдук тыга сылдьар буолан баран, били бу дьиннээх күн курдук буоллаҕа Янский огонь диэн хөп. Представьте себе пример диэххэ холобурдук эттэххэ хөп. Ол киһи киирэн кэлэр маннык туора помещение иһигэр киһи барыта кинини көрө охсор вай диэн ким кэллэни интересная личность диэн аа кини оннук энергиялаах бэйэтэ күлэн-салаан дьону кытары кэпсэтээн диэби курдук кини лидер хаһан даҕаны иккис миэстэҕэ атан турбат. То есть постоянно маннык охсуһуон наада. Итиэннэ этэҕин дуу или ол бэйэлэрэ ааҕан булан Ааҕан булан ылбыттара. Ону ааҕаллар, онно ыйытлаһаллар. Мин ини аахпытым сөп, калькуляторга оҥорон бараммын. Ол курдук сөп түбэспэт баҕайы курдукпун диэ. Тоҕо? Ото тоҕо миэхэ атын мааты кэпсээтин дииллэр. Мин буоллаҕына ол элемент личноститын эрэ буолбакка бүтүн картатын көрөҥүн это кэпсиир буоллаҕым дии. Ону даже не затрагивая эту тему. Маннык, маннык, маннык диэн кэпсиибин, ону дьоннор соһуйаллар аҕай. Ээ да, бүтэһигэр ээ мин элеменим хайдах этэний, ханнык этэний дииллэр диэн кытары ыйытлааччылар. Аха. Онно ол ити билиини билэн бараммын мин олохпун хайдах уларытыахтаахпыный? Ол для янского огня, допустим, сильного, сильной личности там нужны земля, металл, вода диэн. Земля надо диэн буоллаҕына мин тугуй буорга атах ынньахтаахпын дуу, ханна эрэ бile хайалаах сиргэ олоруохтаахпын дуу диэн токуйдууллар. Итини мин тохту хайыахпын баарымын. Даже атыннык токуйдаан бу киһиэхэ характерыгар киллэрэн киирэн бардахха сөп. Земля это про стабильность, это уравновешенность. Көтөһө дьоннор бабылалар дьибэдэ. Ынырык ыксаллаахтар, тугу даҕаны биир тугу оҥорботтор. Манна оҥоруохтарын наада, онно оҥоруохтарын наада. Ыксаада ыксаан олох приземляйтесь диибин онно. Приземляйтесь, онон туох нааданый? Дыхание надо диибин. Йогаҕа дьахатын син, ол онно тиийэҥҥит эмиэ бэйэҕитин бөҕөргөтөр буоллаххыт дии. Бэйэҕитин баланска киллэрэҕит диэн буолар. Вот. Эбэтэр буолана ол уу наада миэхэ. Ол тугу чоно мин муора кытыытыгар баран олоруохтаахпын да эбэтэр элбэх уу иһиэхтаахпын дииллэр. Ону оннук эрэ буолбакка спортка кытары баар. Бэйэҕин айаннарыаххын баҕарар буоллаххына, тус били чөлүн чөлгөр түһүөххүн баҕарар буоллаххына, ити плавание да буоллун, сүүрүү да буоллун, даже хаамыы буоллун быстрым темпом. Ити мен барыта вода буолар. Консультирование это тоже вода, потому что это информация. Онтон холобур арай били карталаргар көрөҕүн хоччо тоһуох арай информация бар. Оны эн хайдах тиэрдэҕиний? Араас көрөн көрөн билэн буоллаҕына. Арай боча хатчыга быстыы буолар эбэтэр туох эрэ там ыарыы көстөр им буоллаҕына эн хайдах хайыгыный эрэтэҕин? Ону ол бастаан мааны бэйэлэрин карталарын туһунан кэпсиибин сөп. Киһини били бэйэҕэр тардыаххын наада буоллаҕа дии. Любой киһи иһин биир эйиэхэ туох эрэ запростаах кэлэр буоллаҕа дии. Бу хаччыгы быстарбыт киһи дии. Ону көрөбүт, холобур, хаччыта туохтан таххарын көрөбүт. Ону салайтаран киһини ресурска киллэриэххэ наада буоллаҕа дии. Ресурска туох киллэрэр? Чэ, психолог курдук үлэлиигин диэс. Психолог курдук үлэлиигин. Ну, мин бэйэбин ол кинилэргэ тэҥнээбэппин. Миэнэ чуть другой. Но Бигэргэтии биэрэҕин. Күүс көмө биэрэҕин. Ага. Рекомендация имер берер буоллаҕын дии. Онтуката оох киһи бу и так мунаансыйан хаалбыт киһи киирэн баран оннук бары оһохтаахча уопсайынан миигиттэн туора иһин бир галочка туруоран дуу сурунан дуу такыахтаах Үчүгэйдик этээччикин дии. Бу бириэмэҕэ улаханнык там бараабаккаҕын чө баайтык һынньан, кинигэтэ аах, йогалаа диир. Оччоҕо онон хайда эрэ били кырдьык үчүгэйдик барыта ааһар курдук бириэмэн һэп. Онон били күүс-көмө буоларга киһини кытта наар алтыһарга ин хылайбаккын да эн? Ох, мин онтон күүс ылабын. Ыйыт да ыйыт буолалар, проблемалаах кэлэллэр. Онно хайабаккын да? Хас күн аайы прогноз таһаарабын сөбүлүүбүн дии. Хас күн аайы таһаарабын. Хас күн аайы дьэ олох 15 үрбэ киһи хоруйар. Күннээҕи туохтарын ыйыталаһаллар. Бүгүн ордук туу, ханнык күҥҥэ үчүгэйий диэннэр. Оо, дьэ мин бүгүн билиэт атлаһаары гыммытым, ровно эн прогнозкун ааҕан бараммын тохтоотум дии. Мин миэхэ именно хаан ылар үчүгэйий диэн. Ону кытары аны уонна миэхэ били наар наар буолар постоянные диэн курдук постоянный клиеннарбын уже өйбөр хатыһыдьыбын так бу кини картата маннык этэ диэммин харазы бу күннэри ыйан кэрдэн биэрэн этэбин диэбит курдук ити буоллаҕына Тугу киһи уопсайынан астрологияны сөп. Астрология да буоллун, нумерология да буоллун, судьба диэни уопсайынан наһаа фатальнай дьаһаналлар дьоннор киһи хатан олоруппат диэн. Мин онно бастаан Үөрэнэн саҕалыырбар оннук дьаһаныыр этим эмиэ. Киһи атаан уларыппат диэн. Хайдах да бу бэриллибит, бу күҥҥэ бу чааска төрөөбүт киһи этэргэ дылы все звезды говорят об этом диэбит курдук. Онно хайдах да атаан уларыппат диэн. Киһи наһаа онтон хомойор. Көрөр буоллаҕым дии деструктивнай карталары. Ону ону оо характергыт маннык эбит диэн ыраахтан аҕылыыбын мин сөп. О дьэ, ынырык паай карталаах эбиккин дии. Кэргэниҥ кытары олох оһоччу-баччы буолбатаххыт да арахсыбытын ордук. Ин диэбэппин хатаан. Миэхэ ити олох грех курдук чэ. Аньыы курдук көрөбүн. Потому что хас биирдии киһи этэбин дии миэхэ һин биир күүс көмө ыла кэлэр буоллаҕа. Вопростарыгар эппиэт ыла кэлэр. Бастаан консультация кэнниттэн, конечно, элбэх баҕайы переваривайдыахтарын наада. Элбэх баҕайытык диктофоҥҥа уһулаллар мин консультацияларбын. Онно переслушивают. Осознание-то потом приходит. Понимание всего этого потом приходит, и потом они говорят. Это туох запростаах кэлэллэрий уопсайынан? Марын хоруйбута хаһан ипы арыныахпын сөбүй диэн. Наконец-то я доросла, я решилась открыть ИП. Ага. Онно ханнык күнү миэхэ баалыста талан биэрдин. Бу бүгүҥҥү. Бэһээ буоллаҕына хаамыы өйдөөн хаалбытым это туох этэ дьиэ-уот Дьиэ-уот боппуруоһугар быйылгы Наташа быйылгы Северо-Востокка пятерка кэлбит мин оҕом онно сытар. Ол иһин хайдах эрэ Ону ыаратыйар билэллэр курдук. да бэйэлэрэ ол пятерка кэлбит диэн. Тугуй пятерка диэн? Пятерка. Хорох киһи билбэт. Дьэ, фэншуйга уонна летящие звезды диэн бааллар сөп. Ол летящие звезды сылын аайы сүрбэ сыл буола-буола уларыйар. Күн аайы да уларыйар, чаас да аайы уларыйар диэбит курдук сөп. Тирэнэрбит ыйдааҕынан эбэтэр сыллааҕынан диэн буолар сөп. Фэншуй консультацияҕа буоллаҕына маннык отчет улахан баайтык анализтаан оҥоробун, рекомендациялардаах. Онно буоллаҕына көрөннөр билэллэр буолла ол мин клиентка мэрийэн этин этэр. Аа, то есть кини уже билэр ханна баарын пятерката. Пятерка ол буоллаҕына одна из самых жестких звезд. Кини буолана вот как раз таки про фатальность кини этинсин. Сыыһа-халта оҥорумуохха наада. Пятеркаҕа утуйар дуу, пятеркаҕа үлэлиир да буоллаххына. Ол аата хайдах пятеркаҕа үлэлиир диэн? Холобур буолана бу дьиэни ылабыт диэн. Дьиэ былаанныгын оҥоробут. Кинини буолана тоҕус сектордарга араарабыт. И ол летящие звезды именно дьиэн ханнык тугуттан турарыттан маннык үчүгэй туох оҥоһуллар. Натальная карта дома диэн буолар. Ол из летящих звезд оҥоһуллар сөп. Онно буоллаҕына билиҥҥи бу былырыын 2024 сылтан тохсус период саҕаланна. Хаамый бүтэһик самый мощный Ону этэллэр дьи бары. Олох ити интернет ситимнэрин арыйдын даҕаны туох бар биллэр дьоннорго Россия биллэр дьоннорго киирдэххинэ эмиэ бары девятый периодта девятый период тугу этэллэрий ол девятый период Вот ити фэншуйга сыһыаннаах. Фэншуйга буон тоҕус период бар. Бу тохсус период буонна өссө ол тоҕус периодун үс эраҕа арахсар. Бу буонна билин крайний третий крайний третья эра девятый период конец диэбит курдук. Бу билиҥин барыта ол иннинэ буолбут туохтарын билим өссө күүһүрэн кэлэн өссө күүһүрэн кэлэннэр туора тохтуохтаах эбэтэр буолан өссө күүһүрүөхтээх диэн буолла. Онто бу пуона Үчүгэй да куһаан даҕаны. Үчүгэй даҕаны куһаан даҕаны. Бу девятый период бу пуона огненный стихиялах. Огонь это у нас что? Это у нас про красоту, это у нас, кстати, онлайн-продукция, это у нас глаза, то есть киһи хараҕынан көрөн астынар. Билигин оннук үйэ тиийэн кэллэ дии. Биһи ис тугун билбэккэбит эрэ таһыттан көрөммүт сыаналыыбыт киһи төһөнө элбэҕи информационная война ити девятый период тоже төһөнөн кыраһыабайдык саҥарар даҕаны оччонон киһиэхэ киниэхэ бараллар истэллэр диэбит курдук киирэн хаалаллар но ол киһи тугу туох маннык тугунан салайтаран кэпсиирэ эмиэ туохтаах буолуохтаах сыаналаах ценности должны быть диэбит курдук. Вот ол популяризированный фэншуй этэргэллэ вот как раз таки там зеленую жабу на юго-востоке оччо хаччы тардар сейфаҕын буолна ханнык өттүтүгэр уур оччону эмиэ хаччы кэлэр диэби курдук вот уточки мандаринки на юго-западе конечно истэргэ простой уонна киһи ис кирбэх дьаһаныгын буоллаҕа дии ону дьиэ хас биирдии дьиэ бэйэтэ энергиялаах Ону ол сектор любви как раз-таки хайа өттүгэр турара может даже не на юго-западе, как это обычно говорят. Ол онтон. Вот, ну, к этим летящим звездам. И ол пятерка пона немножко разрушительный. Разрушительный соҕус энергиялаах, потому что, по сути, пятого элемента как бы не существует курдук буолан хаалар. Бу түөрт сезон аайы боростуойдук көрдөхпүтүнэ да, пятый элемент это земля. Ага. Земляной буолаана сезон диэн суох. Кини буолаана бывает только как межсезонье диэн. Каждые 3 месяца имеет земляную стихию. Бу дракон аныгыскы ыйбыт дракон ыйа. Вот, ага. Сайын буоллаҕына это уже коза. Ол то былырыҥы сылы хатылан сөп диэбит курдук да? Былырыҥы сылы хатылыыр диэн буолбатах хөп. Дракон дракон аны бары араас-араас буолаллар. Былырыҥы буолан деревянный дракон диэн дии. Ага. Вот если летящая звездаларынан көрдөххө, былырыҥы сылбыт тройка этэ. Тройка буолана нефритовая зеленая звезда диэн буолар. Кини буолана про ссоры, про конфликты этэ. Чэ, ону туһунан көрүөххэ наада була дии. Хас биирдии киһи киэнэ холобур ол уопсайынан били мээн интернет ситимигэр информация ылан баран дьэ куттанан бараллар, хайаан бараллар да, там хаччыларын көһөрөн бараллар, там арахсаарык сыыллар, или холбоһорук сыыллар барыта били уҥа-хаҥас түһэллэр диэбит курдук сөп. Ол гынан баран хас биирдии киһи дьылҕата, хас биирдии киһи туга барыта туох була ураты була дии. Туһунан көрөҕүн. Онон эн эттин дии били киһи олоҕун уларытыахха сөп диэн. Уларытыахха сөп. Мин хайдар иннаха соһуйа иһиттим. Холобур эйиҥ кытта төһө өр кэпсэппитим иһин, алтыспытым иһин, хайдарым туох курдук. Ол уларытан баран, холобур, хара күүһүнэн уларытыы курдук буолан таххар була да? Вопреки. Вопреки уларытан баран, син бүт төттөрү ол сценарийгар кэлэн түспэххин дуйан. Ох буоллаҕа дии. Оту эмиэ киһиттэн тутулуктаах эмиэ. Ол ата эн бэйэм туох диэҥҥэ тибилиэн тэллэр дьибили эмиэ интернет ситимигэр хаамай олох били маннык олох үрдүгэр сытар били туох силлэри ыйытыы да веришь в судьбу или в выбор человека Ону выбор какой должен быть? Он должен быть вот именно согласно расположению звезд, там, стихий и так далее? Или все-таки хим бирен тал талыма эйигиттен үһэттен барыта суруллан татар, эн ол сурулуу сценарийга хим бир киирэн хаалаҕын диэн. Сорохтор билигин атыннык этэллэр. Бу принцип эһэ бары аһынайдаан этэллэр гынан биири этэллэр баһылаах диэн мин туохха кэлэбин син. Аны билигин матрица диэн, да? Матрицаҕын уларытыаххын сөп диэн. Бу билигин холобур бу камера утары көрөн турара бэйэн олорорун бу мин матрица холобур. Мин бэйэм барытын энергиябынан, баҕа санаабынан таламмын мин манна кэлэн олоробун диэн. Бу матрицаны мин спокойно уларытыахпын сөп. Ыллым даҕаны бүгүн киһи билиэт ылан бараммын, харса ханна эрэ баран бараммын, олохсуйаммын олохпун уларытыахпын сөп диэн. Барыта билиэт алыыттан. Ол ата хантан кэлэр? Ол хоруллубуттан мин оннук туохха барабын дуу? Үөһэттэн суруллан по судьбе я делаю такой выбор или же все-таки выбор делаю, потому что ну вот сегодня не те звезды, эмоциональный какой-то всплеск и так далее. Мин ыйытыы баҕарым. Эн бэйэн туох дьаһаныгын, онно ол китайский метафизика эмиэ туох диэн этэрийти туохха? Итиннэ наһаа үчүгэй маннык холобурдаахпын сөп. Китайский метафизика концепцията диэн баар. Удача неба, удача человека и удача земли диэн. Хахалыга маннык баар дии. Туох кута диэн баарый? Буор кут, ийэ кут, салгын кут диэн. Аха. Итиннэ бэйэ-бэйэлэри наһаа үчүгэйдик. Били бэйэ-бэйэлэригэр биир ситимнээхтэр чугупсайынан. То есть небо нам задает. Ол та төрөөбүт күммүт, чааспыт. Наши звезды, наша карта диэн буолар сөп. Это мин де хорох олох благословленные карты бааллар. Тугу да гын, даже куһааны гын диэби курдук, но им били сухой из воды, этэргиллы наһаа үчүгэйдик олохтоох дьоннор бааллар сөп. Хорох буолана конкурентный диэхпин, деструктивный карталардаах дьоннор бааллар. Барыта охсуһуу, барыта вопреки всем, всем своим принципам. Дьон хаҥатыттан наоборот барытын хоох мин оннук төттөрү оҥорон били бэйэтигэр дакаастыы сатаан диэбит курдук сөп. Ол барыта ити биһиэхэ небо задает. Онтон булана кэлэр бу человеческий. Вот как раз таки вот жизнь многогранна и в этом тоже заключается. Многообразие выборов диэн, да? Многообразие выборов. Эн тугу баҕараргыттан, оттон мен сиэттэрэҥҥин гынар буоллаҕын дии. Этэргэ дылы кырдьык бүгүн биһи эн хасыда туран бараҥҥын инче бүгүн интервью ыла барбат эппин, мин бүгүн оказывается көтөн барар эппин диэҥҥин баран хаалыаххын сөп буоллаҕа. Барытын сөп. Ага. Но есть еще и земная удача. Это как раз таки бу биһиги олорор сирбит, куораппыт буоллун, дойдубут буоллун, дьиэбит-уоппут. Хити үс удача бары үһүөн бииргэ өрөлөтөхтөрүнэ стопроцентную удачу дают. Оччо киһи хайдах буолуохтай? Холобур, ол чарай деструктивный карталаах киһи бэйэтин кытта үлэлэстэҕинэ, кини ситиһин сөп диэн, барытын уларытын сөп диэн этэҕин да? Да, оннук. Биир деструктивный карталаах диэххэ сөп дьэ. Холобур курдук клиенткалаахпын сөп. Кини буоллаҕына олоҕугар наһаа элбэх маннык мэһэйдэри, ыарахаттары ааспыт киһи. Ону этэр буоллаҕым дии картаттан көрөөт таһараас ыарахан бөҕөтүн ааспыт киһи сылдьар эбиккин дии. Билигин даҕаны охсуһа сылдьар эбиккин дии диибин. Барыта үрүҥ уонна хара курдук киниэхэ. Барыта. Атыннык көрбөт. Атыннык көрөр кыаҕа суох. ол вот именно мин ол иһин билиэхпин баҕарабын. Мин буолана интуитивно туохха бардым диye, духовностька бардым диye. Духовность диэн буолана сорох дьон олох атыннык аттыкуйдулар эбит. Ол таҥараһыт дуу, эбэтэр ол мантра ааҕан киирэн бараан дуу, иннин буолбатах. Духовность диэн буолана бэйэҕин үөрэтэн, бэйэҕин этэргэ дылы кэрэҕэ, үчүгэйгэ тардааһын буоллаҕа дии. Сааһыланыы. Оннук гынаммын мин олохпун уларытан аҕай эрэбин диир. Сөпкө баран иһэбин дуу, сыыһа баран иһэбин дуу. Наймы үлэлиирим үчүгэй дуу, дуу диэн. Чэтинник ыйытыра миэхэ кэлбитэ запростаах. Вот этаҕым дьэ вот аһаама сөпкө гынаҕын диэммин. Потому что деструктивный картаны киһи барыта көннөрө аатыыр. А так тугу да гыммата эбитэ буоллар, то есть кэрэҕэ үчүгэйгэ тардыспата эбитэ буоллар, олох атын суолунан баран синэтэ. Итиннэ эмиэ выбор сытар буоллаҕа дии киһиэхэ. Ол иһин оччоҕуна иһи үөрэххит күүс-көмө курдук буолан хаалар буолар дии. Олор киһи мээнэ били олоҕун тухары эппиэт көрдүүр дии. Онно холобур сорох ыйытыыларга эппиэт булан биэрэр киһи санаатын өрө көтөҕөр дьон буолар булахха диэччэҕинэ да оннук курдук Хөп кредо диэн бар астрологтарга, бу фэншуистарга да хайдах даҕаны куһаҕаны этэргэ дылы көрдүн даҕаны олох ылаҥҥын били весь негатив барытын позитив оҥоруоххун наада диэн. О дьыа гыммыккын дьэ ол бэйэҕин доруобуйаҕын көрүн эрэ диэн буолбакка эрэ. Ана бу периодка бэйэҕин көрүнэр көрүнэрин буоллаар имиджкин уларытан дуу, бараҥҥын анализ туттаран дуу, да? Быраастарга Быраастарга сылдьан, эбэтэр уонна санаторийга бар. Санаторийга бараҥҥын сынньанан дуу, бэйэҕин буолна маннык туох ресурсное состояние киллэриэххин наада диэммин этэбин. Инник били туох диэн баар дии установка диэн баар дии киһи хомойуох иһин үксүн бары куһаҕаны эрэ истэллэрин билэллэрин билэ сатыылларын баараллар Да? Аха, миэхэ кэлэллэр онно ыйыталлар. Мин картабын Баасты көрөн этиэн да хаан арахсабыный диэбит курдук. Аха, мин оннук ин теманы эппэппин. Тоҕо арахсыаххын баҕараҕыный диим. Возможно, все возможно диибин. Тугу бэйэҕиттэн эмиэ тутулуктаах. Баҕарар буоллаххына баһаалыста. Онно мин онно тугум уже суох диэбит курдук. Хөп, сорох дьоннор буолана эппиэтинэстэрин миэхэ ураһатылар, сүгэ хатыллар. Хөп. Ону өйдөхтөрүн наада улахан киһи улахан киһи оруолун ылыахтаах 100%. Мин хойуккааҥы дылыбы даже кэргэн таххан бараммын подростковый периодка сылдьар курдук буолан хаалбытым. Муж мне должен, муж мне сделай, муж мне купи, муж мне это диэбит курдук бэйэм буоллаҕына били төрөөбүт дьахтар быһыытынан игин да немножко оҕолуу санаам дуу хайдах дуу киирэн хаалбыта. Билигин буолаана эппиэтинэһи барытын бэйэм сүгэн диэбит кыллын. Уже не сколько как взрослый человек, как, как родитель. Это киһиэхэ үс туох баар дии. Внутренний ребенок, внутренний взрослый, внутренний родитель диэн. Ол онтукайын бары үһүөн сиэттэһэ сылдьахтаахтар. Хантан даҕаны оҕоҕун хомоппоккоҕун, улахан киһин били тугун эппитин утарсыбаккаҕын диэбит курдук көрөн такайан бэйэн бэйэҕэр маннык туохтук сыһыаннаһыахха наада сымнаҕастык да буоллун ханнык эрэ туох кризисный периодка улахан киһигин киллэрэҥҥин эппиэтинэһи ылан дисциплинаны тутуһаҥҥын салайынарыаххын наада. Ити чубатык эттин диэн внутренний ребенок, внутренний родитель и внутренний взрослый. Внутренний взрослый, который берет ответственность и отвечает за свои поступки диэн бары сиэттиһэ дьахтахтар үһүөн. Хайдах хайдах кэмҥэ кинилэр хөпкө тахсыахтахтарый диэн эн бэйэн ханаан. Мин бэйэм ханаабар атын туох диэхпин баарабын. Какой-то момент своей жизни поняла. Наһаа элбэҕи эппиэтинэһи барытын кэргэммэр сүктэрээспитээппин диэммин. Даже маннык диир этим. Мои заработанные деньги – это мои деньги. А то, что ты заработала, эйиэнэ барыта ол кварплатан, уун, тугун массыынан, тугун барыта бэйэн дьаһанаҕын диэн. Онно мин ол ол бэйэбэр конфетки покупала диэбит курдук буолар буоллаҕа дии. Онтон Араас маннык туохтук кэлбэтэҕэ конечно. Иһин биир туора маннык туох диэн буоларый? Бэйэҕин саһылыырга ыарахан. Бэйэҕин саһылыыргар ыарахан сөп. Критика призматынан көрөр өссө ыарахан. Ыарахан кэми ааһар бириэмэбэр өйдөөбүтүм аны мин. Көрбүтүм, оказывается, барытын Аһыыргылы кэргэммэр олох майалана испитэйпин бэйэм булаана Түөт оҕо ийэтэ. Түөт оҕо ийэтэ. Ол тухары мин буону бэһэс оҕо курдукпун. Ону ол ыарахан кэмҥэ буоллаҕына бэйэбин эмиэ ис туохпар киирдэҕим дии. Состояние баар, турук баар, тоҕо оннук буоллаай, туохха анаан бу буоллаай диэммин мин ол боппуруостарга эппиэттээрибин маннык хасыһан киирэн барбытым, анализтаан көрбүтүм. Оказывается, наһаа элбэҕи маннык барытын эппиэтинэспин киһиэхэ ыытан испиппин. Даже ол бүгүргэтии буолбутугар мин атын киһини буруйдуох санаам кэлбитэ. Буруйдаабытым даҕаны, сирэйигэр да эппитим, кэргэним буолбатах. Атын киһиэхэ сөп онно токкуйдаатаҕым диэ. Аматын да иһин бу мин этэргэлло почти төрдүнчэлээх дьахтар бу хайдах маннык буолан хааланый диэммин. Но чиэһин этэбин психолог через эмэ ааспытым. Наһаа үчүгдүк бараммын кэпсэтэн, ипсэтэн кини наводящий вопростарыгар бэйэм эппиэттээммин онно сааһыламмытым. Онно ото олохпун сааһылыырга хананнаҕым дии уонна. Уопсайынан ити интернет эрэ ситимиттэн буолбакка, чугас дьоммуттан, доҕотторбуттан, дьүөгэлэрбиттэн охтайан хаалбытым ол бириэмэҕэ. Миигин санаабар бары барыта баттыы дьурдук буолан хаалбыта. Онно олох махтаныам этэ кинилэргэ орооспотохторугар. Туох буоллун, хайаатын, дьиэбэр кэлэ-кэлэ били маннык билэ сатаан, хайыы сатаан буолбакка эрэ бириэмэ биэрбиттэригэр. Бэйэбин саһаанар баар, бэйэбин өйдүүрбэр. Онтон уонна дальше хайдах хардыылы оҥорорбор уже эппиэтинэс ыларбар. Кинилэр олох улахан көмөнү биэрбиттэрэ. Маҕарабын. Ол кэннэ диэн оччоҕуна хас биирдии киһиэхэ ол оннук состояние тиийбэттэрин курдук билигин толкуйданыахтарын наада диэн этэ сатыыгын да? Да. Уопсайынан буолана институт семьи наһаа ылынна. Урукку кэммитин санаатахпытына, отуччабытын туолан бараммыт, этэргэ дылы, өйдөбүл кэлэр дии. А, оказывается, элбэх киһи инниктэн токуйдан, аны билим уонна интернет ситимигэр этэргэ дылы каждый пятый психологом стал диэбит курдук сөп. Онно туох бар проблемам барыта дьоҥҥуттан кэлэр диэн. Эппиэтинэһэ буолна меккинерге бартын ыйаан кэбиһэллэр. Бараххан бу ийэлээх аҕам этэргэ төрөппүт дьонум да туох куһаҕан быһыынан салайтараннар оннук гыныахтарын сөбө. Оннук буолбатах буоллаҕа дии. Ону эмтииргэ ити вывешивание ярлыков диэбит курдук. Хөп, ону бэйэтин, допустим, бу сүтэрэ сылдьар киһи, хөп, хайдах дальше олоробун диэн токуйдуур киһи бу билиҥҥи бириэмэҕэ элбэх буоллаҕа дии. Ону иһитинниктэри истэн киһи вот санаатыгар өссө улаханнык ылларан син. Уонна дьонугар тиийэн оказывается бу мин билиҥҥи турукпар маннык буола сылдьарбар эн буруйдаах эбиккин, эн миигин муннукка туруорбутун, эн миигин истибэтэҕин, эн миигин үөрэн да үөрэн диэбитин мин буолаана уруйдуохпун баҕарар этим. Эн миигин буолна математика репетиторга уруйбутун диэбит курдук. Эти перекладывание ответственности. Перекладывание ответственности. Вот как раз таки ити не бар. Внутренний ребенок олох бэйэтин туох бар мощын көрдөрө сылдьар. Ханаан көрдөххө, отуччалаах киһи. Уже этэргэлы 18-таах да буолбатах, 25-тээх да буолбатах. Отуттаах киһи этэргэлы уже атаҕыгар туран икки таҕыгар туран, онно иннин диэки ханна барыахтааҕын билиэхтээх буоллаҕа дии. Вот. Онтон внутренний родитель диэн аһара таххар диэмиэчэ внутренний родитель. Бартын хонтуруоллааһын, барлары көмө бөҕө буола сатыыр, киһи бөҕөнү бэрий да бэрий буолар, буолар буолбат дьоҥҥо көмөлөс да көмөлөс буолар туһата суох. Ити эмиэ баар. Ити периодами таххар курдук буоллаҕа дии. Бииргин буолан этэргэ дылы били оҕон эготын потеши гыннын, потом буолана ким тахыахтаай, аны билин өйдөөҕүмсүйэр бириэмэм кэллэ, значит родитель тугу эрэ сыыһа гыммыккыт, бу маннык буолбатах мантыкыгын көннөр, үчүгдүк таҥын, баттаххын хайдах эрэ оҥостубуккун, эйиэхэ барсыбат эбит, Игин диэн да ити не сколько критика, а критикизм. Это вот свойство родителей буоллаҕа дии. Кинилэр буолана барахаттар улаатан хаалан бараннар били оҕоҕо иһин бир үчүгэйи баҕараннар иниттилэр буоллаҕа дии. Көннөрүнэ харыт кыратык диэн. Онтукайбытын буолана биһи аһары ыгытан кэбиһэбит. Онно тойбутун үлэбитэр туттабыт. Ким сөбүлүөҕэй ону? Эн дьиэ кэргэҥҥин үчүгэй баайдык ити этэн аһардын. Аха. Хас сыл олордугут иһи? Ой, 18 сыл буолар быйыл. 2008 сыллаахха ыал буолбуппут. Мин ол ыал буоларбытын ити про позитивное мышление установки кэпсиэхпин баҕарабын. Адьахай күүстээхтик үлэлиир эбит диэммин. Киһи тугу баҕарар, онтукайын дьиҥ баҕарбытын туолар диэн. Истинное желание. 2000 сыл саҕаланыытыгар миллениум диэн буолбут түүрүм буолуп. Онно буоллаҕына биһи учууталбыт мин гуманитарнай класска үөрэммитим. Учууталым буоллаҕына нуучча тылын уонна литературатын плюс риториканы үөрэтэр этэ. Наһаа үчүгэй сочинение оҥортарда. Кем я вижу себя через лет 5, 10, 15 диэн. Наһаа дии. Ону ол оҕо санааҕын 2 сыллаахха мин онус класспын буоллахта, тохсус класспын дуу. Дьэ олохтух бар иэйиим, куойум киирэн барытын борош тоһуруйдум. Онтон буоллаҕына аахтыбыт, хайаатыбыт дии курдук бэйэбэр буолан. Онтуйбутун конвертка уган бараммыт, ол оскуолабытын бүтэрэн баран, хас эрэ сылга бэһис сылбытыр хаһан да аһыахтаах этибит. Онтон дьиэбэр кэлэн бараммын мин маннык дневниктаах этим. Онно ол до такой степени астыммытым хоруйбуппуттан. Онно аҕалан кэлэммин дьиэбэр хоруйабын. Иккистэн. Иккистэн. Онно буолан мин бэйэбин хайдах көрөрбүн хоруйбутум. Дьэ үөрэхтээх уже билиилээх үөрэхтээх киһи, үөрэҕин бүтэрбит да. Аны буоллаҕына ыал буоларбын ыал буоларбын кытары хоруйбутум онно. Олох ааҕан көрдүм. 2008 сыллаахха хас саастаах буолар эппин диэммин. 2008 сыллаахха мин сүрбүү саастаах буоламмыттан ыал буолар кэм диэн токкуйдаатым. Дьонум буолан вообще 19-угар ийэм 19 сааһыгар кэлгин таххыбыта. Ону те не критично, нормально диэн бараммын суруна истим. Аны буолан били этэбин дии кыра эрдэхпиттэн маннык уопсайынан билиэхпин көрүөхпүн наһаа баҕарар этим астрологияҕа иһин кинигэ бөҕөдөрдөөх этим. Ону буолан сыыппараларга олох символларга бэйэбин анырык хайыр этим. Үөрэтэр этим. Онно уонна көрдүм уонна три восьмерки. Восьмого 08 2008 году я замуж выхожу диэн күүһүрдүү бэлиэтэлээх. Хас оҕолоох буолуохтаахпын. Оскуола сылдьан Оскуола сылдьаммын. Икки тыһыынчалаах. Хас оҕолоох буолуохтаахпын. Кэргэним аата А букваттан таххар диэн Оннук Андрей ду Алексей ду Анатолий ду диэн А диэппин сөп. Ону точкалаан сиппин. Ону маннык иҥгиммиппин аллара түтүр. Дьоннук онно умнуллан хааллаҕа диэбит кыллы да. Бириэмэ ааһан иһэр. Вдруг таким буоллаҕына 2007 сылга үөрэхпин бүтэрэбин. 2007 сылга үөрэхпин бүтэрэбин. Но хомойуох иһин тоҕо эрэ ол пятилетиебытыгар барбатахпын. Одноклассниктарбын оскуолаҕа дьон. Ону бары оказывается бары конверт ылбыттар эбит, аахпыттар эбит. Мин конвертым уонна учууталбар хаалан хаалбыт эбит. Ону эһиил ол эһиил буолар буоллаа 205 сүрбэһэтте сылга сүрбэ ылбыт буолар. Чэ онно хайыыр иннибин диэххэ. Баран көрөр иннибин дигин да. Сүрбэ биэс ылбыт буолар эбит. А конвергин ыла иликкин да? Конвербын ыла иликпин. Дневнигим бар диир курдук сөп. Ол дневниккынан ситтерин хаятын диye. Аны буоллаҕына чаннык ааста ааста китинчэ тыллах диялым да. Ол иннинэ 2005 5 сыллаахха били Sony Ericsson K751 ынныр крутой телефон оччолорго Добро, что биһи айфон утааҕар кэрэ диэбит курдук. Онно аһа баҕарабын онно. Арай дьонум төрөөбүт күммэр онно билэхтээтилэр. Дьаа байаххан үөрэн астанан аҕай диэбит кылла. Онно буолана этэбин ди бартын суруна сылдьар били туохтаахпын диэмин сөп. Онно календарбын астым. Онно ол 2000 сыллааҕа буллум. 8 августа 2008 года буллум. Хассыарда 08.08 турордум. Напоминание, я сегодня замуж выхожу диэн суруйабын. Ол 2000 5 сыллаах. 5 сыллаах. Онтуйбун тутаһан дьамын. Андан тириэни. Өйбөр ханаабар. Оттон бириэмэ ааһан иһэр. Этэргэллы телефоммун буоллаҕына хүдэрээһэбин. Онтон буолаана папам этэр заявление хоруйдубут, хайаатыбыт через буллубут кэнники. Через год курдук буллубут. 2006-га игин. Онтон уже телефоннаахпын. Ол иһин бырааппын биэрдим. Дьэм крутой телефоммун эн эн ылар ческэр тиийдин диэн. Быраатым астыныым бөҕөтө. Ону бile оччолорго форматирование диэн суох буоллаа дии. Просто удалить удалить диэммит удаляйдаан бараммыт так и хаалан хаалла. Вот. Онтон 2007 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын бэйэм Дьокуускайга улааттаҕым дии. Ол иһин хотелось вот понять, что такое студенческая жизнь, да, что такое молодость диэбит курдук. Уонна дэриэбинэҕэ тахарга хананным. Вообще диэбит курдук. Дьон барыта в шоке. Хайа бу Наташа көһөн барда. Ханна? Хаҥаласка. Үлэлии. Үлэлии бардым. Хаһан да сылдьыбатах дэриэбинэм. Хаҥалас диэҥҥэ үйэбэр сылдьыбатаҕым онно. Ханан баарын да билбэппин диэбит курдук. Ол күһүн буоллаҕына будущий кэргэммин кытары билсэбин. Онтон буоллаҕына эһиилги эһиилги сылыгар 2008 сыллаахха астар да аҕыһы аҕыс ааһыта арай быраатым хостон ойон аайы таҕыста. Манатар Я знал, что ты ведьма, но не до такой же степени дире. Тугуй ди. Оны просто оҥостон баран турабын уже. ЗАГСаҕа барарым. Көрүй бу диир. Оны телефомун көрдөр. 8 августа напоминанием тиэн кэлбит. Я сегодня замуж выхожу диэн. Вот до такой степени, что тохтуур. Киһи олоҕун Бэйэн бэйэн оҥостуоххун сөп. Интэриэһинэй дии. Онтон билигин эн түөрт кыстааххын. Түөрт кыстаах. Түөрт кыстааххын. Ону ичи оҕону иитиигэ ичи били эмиэ инники кэпсэтибитигэр тиийэр буллахпытына оҕолоргун эмиэ көрөҕүн карталарын туохтарын. Көрөн бөҕө буоллахчы. Ону хайдах хайгыны этэллэр дьи. Учуутал киһи оҕотун хатаан үөрэппэт диэн. Психологтар хатаан оҕолоругар бэйэ дьиэ кэрдикитигэр дьайбаттар диэн. Эн оччоҕуна хайдах хайыгыный? Хайдах көрөбүнүй диэн. Хайдах көрөҕүнүй, хайдах саһылыгыный, хайдах карталарын көрөн олорор булаан Карталарын көрөн олоробун. Бастакы иккис икки оҕобун тугунан бэйэм естественно төрөөбүтүм сөп. Икки кырачааммын буоллаҕына кесарево этилэр. Ол иһин буолана мин бу бачча элбэх билиилээх киһи буолан бараммын онон салайтарбатахпына олох сыыһым диэммин икки оҕобун иккиэннэрин бу астрология нөҥүө төрөөбүтүм сөп. Ону дьоҥҥо кэпсээтэхпинэ наһаа соһуйаллар. А как же судьба дииллэр. Хайдах эн ол дьайан кэбиспиккин дии оҕолорун тугугар диэн бэйэҕин таҥараҕа тэҥниигин дуо диэннэр ыйыталаһааччылар кытары бааллар оннук буолбатах киһим бир тут бэйэтин санааттан буоллаҕа дии мин ол мин таҥараҕа бэйэбин тэҥнээн мин оннук гыммыппын диэн буолбатах мин кинилэргэ этэргэ дылы үчүгэй олоҕу баҕараммын диэн санааммын санааттан салайтараммын ол күҥҥэ төрүүбүн ол чааска төрүүбүн Бэйэбин буолана среднестатистическай родительга тэҥниибин. Оннук кинилэр карталарын көрөн бараммын эбээт олох көҕүнэн эрэ таҥныахтааххын, манан эрэ Фанатичнай буолбатах. буолбакка эрэ. Эмиэ туох диэн каждый несет свой крест диэн бар. Сыыһар да буоллахтарына. Мин кинилэргэ наһаа үчүгдүк этэбин. Ошибки нам даются для того, чтобы что? Исправить ситуацию. Даже олох сыыспыккын, тугу эрэ куһаҕаны оҥорбуккун иһин дииллэрин олох истимэ, бэйэҕин истэ сатаа диэммин. Если это возможно исправить, почему бы и нет? Бэйэҕин буруйдаах курдук хаһан да сананама диибин. Онно бэйэҕин били бэйэмсийэн эмиэ оннук олорор хочто диэммин үөрэтэн оҕолорбун. А так оннук ол фанатично дьэ бу күҥҥэ бараҥҥын тугура гын, тугура хайаа игин диэн олох оннук салайтарбаппын. Оҕолор буоллаа дии пока. Онно ити түөрт кыыспыттан буоллаҕына биир кыыспын көрөбүн. Интэриэстээх бу. Мин ийэм тугунан дьарыктанарый диэн. Бу түөрт кыыһым тухары именно ол оҕону көрдөхпүнэ мин бэйэм кырдааҥҥыбын даҕаны көрөбүн. Чугас соҕус. Чугас соҕус. Бэйэм курдук ынырык эмпат. То есть буолана били туох баар ситуацияны, киһини буоллун, ситуацияны буоллун бэйэтигэр ынырык чугастык ылынар. Вот ити этэргэ внутренне взрослыйбын таһаарарбар эн эмиэ күүс-көмө оҥорбутун. Онно ол уже бириэмэҕэ били барыта буоллаҕа дии. Вот ити качестволары көрөммүн эмиэ аныыбын дии курдук оҕом мама курдук оҕо баар эбит дьүһүнүнэн уонна оотто мин курдук буолтах Түөрт кыыспыттан биир эрэ кыыс ровно мин курдук. Онно аҕаларын курдуктар бары. Баратын баайлар. Ото кырдьык олох түөрт олох ураты личность булахтара дии. Майгыннаһар курдук буолар булахтара дии. Түөрт характер, түөрт стихия диэбит курдук да. Хайдах дьайар эпинэ. Дьайабын диэн бу туохтарын көрөр буоллаҕым дии карталарын ол дьүһүннэринэн иэнэрэ буолбакка ити иккис кыыһым баар дии миэхэ майгынныыр диирим. Ынырык талаанталыбай. Мин кырардахпына ыллыыр да этим, үҥкүдүүр да этим, уруһуйдуур да этим диэбит курдук. Кини эмиэ оннук же баҕалаах. Ол баҕатын баһаалыста диибин. Нету такого, чтобы ты не умела. И нету такого, чтобы я тебе сказала нет диибин. Пробуй. Эн бэйэн оҥостоҕун диибин. Улаатаргар ити наһаа наадалаах буолуо. Ити халандаардарбын оҥоробун дии. Барытын бэйэм көрүүбүнэн оҥоробун. Ханнык даҕаны туспа дизайнер оҥорбоппун. Соцсеттэрбэр даҕаны а так уонна үксүн дьоннор бары миигин били дизайнер через оҥотторор даһаналлар эбит. Ох мин ураты ол көрүҥүм көрүүм кытары онно ол туттабын. Ол иһин оҕо туохха сайдыан баҕарарын олох таба көрөн таба көрөн поддержкалаан иһиэххэ наада эбэһээтинэ. Төрөппүт тематыгар киирэр булахпытына били оҕону наар инник куруутун били истэ, көрө, өйүү һырыттаххына наар инник боруобалыырга баран хаалар диэн. Маннык сылдьаар, иннэ сылдьаар, чэ төрөппүттэрим иһин биир миигин өйдүүллэр диэн баран маннык ситиһиитэ суох буолар диэн эмиэ туох баар, куттал баар дэтсэ. Сорохтор буоллаҕына төттөрүтүн били көрө истээталлар, результат көрүтэллэр, онон төттөрүтүн чэ оҕо ситиһиилээх буолар, барытын бүтэрэр буолар, үөрэҕин да бүтэрэр, улуччу өйдүлэҕэ киирэр, олоҕун да оҥостор, барытын били уже кыдьык төрөппүт баҕатынан диэн. Ол гынан баран төрөппүтүгэр аны ити били обида диэн бар да. Аха. Хом санаа хаалан хаалар диэн. Ол хайдара били нет идеального родительства диэн бар дьэ. Эн бэйэн эн бэйэн ону туох диэн саныгыный? Холобур. Мин эмиэ оннук дьаһаныыбын буолаҕын. Ити ити өттүн баҕас оннук сөпсөһөбүн. Онто хайыгыны эн бу холобур бу кружокка баран иһэн, холобур теплованияҕа баран иһэн, эбэтэр шахматка баран иһэн, чэ уруһуйга сылдьан иһэн да, э уохайна сылдьыбат эбиппин, атын сиргэ барар эбиппин, чөһөп кытаат бар диэн. Дуу эбэтэр олох бу кылааскын кружоккун бүтэриэхтээххин диигин дуу? Мин буоллаҕына кыыһым билин сүрүн туга ол кружога музыкальный школаҕа үөрэнэр сөп. Онно фортепиано баар, сольфеджио баар, хор баар. Кини буолана сүрүн туга флейта. Көрөр буллам ди картатыгар киниэхэ олох күстээх металл надо диэн. Металл это что звуки. Кинини ол папаҥ кытта хаҥын гаражка массыыната хаас диэбэппин буолла. Это же тоже металл. Киниэхэ буоллаана ол музыкальный өттүтүгэр Кини наһаа тойон сөбүлүүр, астынар. Но эппитэ, так как я рисую диир, я тоже хочу ходить. Аны уонна билиҥҥи үйэҕэ урукку курдук хас даҕаны туохха даҕаны дьыбаккын. Биир биири талыаххын наада буоллаа дии. Ол иһин биһиги дополнительно киллэрбиппит платно. Ол художественныйыгар. Бырахпакка. Бырахпакка. Оннук ол талааным буолааны кини бөҕөргөтөн диэн буола буоллаҕа дии астынар аҕай. Онно атын социальный сетьтэх мен мин онно подписанная суохпун диэбит кыллаһар. Ол уруһуйдарын буоллаҕына тас дойдуттан атын оҕолор көрөннөр астыналлар аҕай. Комментарии наставляют лайки диэбит кыллаһар. То есть он киһи кинини ол туох дьарыгар итэҕэл биэрэр буолла дии итэҕэл биэрэр буоллаҕа дии уонна астынар аҕай онтукайыттан көрүй мамаа диир ону а вдруг я стану великим художником диир пожалуйста диибин пока кини оҕо эрдэҕинэ кинини поддержкалыахха наада но кини билин 12-лээх эрэ буоллаҕа дии 14 хаастан уже киһи оҕону улахан туохха олох бэлэмниэххэ наада дьаһанныыбын сөп. Улахан кыыстаахпын, 14 саастаах, соторутааҕыта туолбута. Киниэхэ уонна дьэ уже ответственность, дисциплина диэни ылынарыгар, конечно, ыарахан маатык ааспыта, онтукайа подросток буолла диэн биир. Но олох эбэһээт эппиэтинэстээх буолуохтааххын диэн Ол ону тутуһабыт. Бэйэтигэр сүктэрэн дии. Онтон хайдах бу баланс диигин дии, ити инь-янь, да, аны ити үс кут, да, барыта ситимнээх буолуохтаах диэн. Хайдах барытын бу холбоон үлэлии-хамсыы сылдьаҕын, бу түөрт оҕоҕун барыларын бэрийэҕин. Маннык көрөбүн-истэбин ээ олох. Бу билигин эмиэ интервью буолуо иннинэ улахан оҕолоругар эрийэн, оҕолору ылын, хайаан, барыларын дьаһайан баран биирдэ олордо бу. Ону бу холобур кэргэҥҥин кытта эмиэ бу уонаҕас сыл олорон да эйэ-дэмнээхтик биирдэ даҕаны маннык истибэтэхпит наар ытанарын да хаһан да иһиллибэтэҕэ үчүгэйдик барытын өйдөһөн, кэпсэтэн, ити бэйэн да билиннин дии холобур олох. Внутренний оҕо ребенокпын оҕобун били арааран туран да бэйэм хайаан эмиэ кэргэммэр күүс-көмө буола сылдьабын диэн да. Ону бу түөрт оҕо аны да эти подросток игин да уонна атын дьон дьылҕалара сөп күннэтэ туттуу заявка кэлэр дьигин Ону хайдах бартын аттараанан олох били тайм-менеджмент оҥороҕун дуу эбэтэр били киһи сүрэҕэлдьиир күнэ эмиэ баарчы. Киһи тугу да кыныан баҕарбат күнэ эмиэ баар. Миэхэ да баар холор миин наһаа туох курдук көрөллөр барытыгар кыайыллаах, ситиһэр игин диэн. Мин эмиэ сүрэҕэлдьиир күннэрдээхпин холобур өрөбүлгэ миин ким да тытыма мин бүгүн күнү быһа киинэ көрөбүн диэбит курдук. Эбэтэр там айылҕаҕа барабын диэн, хаама барабын диэн. Эн хайдах барытын хайгыны саһыланаҕыный? Олор мин оннук элбэх оҕом суох. Сүөһүм суох. Туор улахан маннык чаһынай дьиэм олбуорум суох бартын бэрийэр гына. Эн була чаһынай дьиэҕэ олороххун, бартын көрүөххүн наада, истиэххин наада. Аны туох баар улахан тэрээһиннэргэ эмиэ баар курдуккун, оҕолоргор да чугас курдуккун. Хайдах ини бартын аттаран олороҕунуй? Киһиэхэ олох элбэх оҕолонор элбэх оҕолоох буоллаххына биирдэ аны өйдүүр эбиккин дии Бу бэйэм бэйэм холобурбуттан буоллаҕа дии Тайм-менеджмент реально баар Мин буолана үлэлээбэт сынньанар күннэрдээхпин бөҕө буоллаҕа дии. Баскыһыанньа олох только семья. Он понедельник, когда я просто тупо отдыхаю. Да? Меня никто не трогает. Даже семья. Даже семья. Баһаалыста бары үөрэнэ бараллар. Ким эрэ детсадка, ким эрэ үлэтигэр, ким эрэ оскуолаҕа диэбит курдук. Онно мин бэйэм, бэйэм бэйэбин сааһыланабын. Ыннырык астынабын. Ону ыппаккын. Хуруйаҕын, былаанныйгын дуу, эбэтэр олох ытаҕын дуу? Когда как? Я не говорю, что мен идеально олох робот курдук ылым да с утра 7 с утра утра встала и что-то начала делать буолбатах. Оо, мин ол күҥҥэ наһаа үчүгэйдик 10 чааска утуйуохпун сөп. Понедельник киһи барыта оҕолорбун үөрэтэн билсиппин понедельник это день олох начало диэммин. Как вы задаете этот день, онтук барыахтаах диэммин. Ол иһин буоланна баскыһанньаҕа эрдэ утуйаллар да бараларын олох бэлэмнээн бараммын эбэтэр улахаттарым уже бэйэлэрэ бэлэмнэнэллэр буоллаа дии кини барыттахха барбыттарын кэтэ мин ону утуйа утуйабын хатабын диэбит курдук 10 чааска дылы онтон тураммын дьэ уже вальяжно кофе оҥостоммун наһаа чуддук завтрактаамын этэр кыллы ресурска киирэн дьэтээҕи күннээҕи үлэлэрбин оҥороммун диэбит курдук оннук аһаҕаланар миэхэ оннук гымматахпына тугум нэдиэлэм ыһыллан хаалыан син. Потому что все-таки кырдьык бэйэн бэлиэтии көрдүн диye бу барытын маннык тутан олорор курдукпун. Постоянно маннык туох диэн курдук сөп. Плюс полностью бизнестаахпыт. Онну мен оруолун эмиэ баар буоллаҕа дии. Оннук буолбатын туһугар миэхэ наһаа үчүгэй ол биир күн наада. Олоххо дьиҥ олоххо барыта баар буоллаҕа дии то. Ол иһин оннук ыарытыйар этэргэ просто тупо сытар да күннэрим эмиэ бааллар. Бу билигин холобур Наташа чэ били көрөөччүлэргэ анаан дии холобур дии кэтээн олороллор була иһин биир бу китайский метафизиканы кэпсиир киһи хаччы хайдах кэлэрий дьолу хантан булабытый диэн Киэр аанайдаан этэр холобур кырдьык ол кошелек ылабыт дуу, баҕаны уурабыт дуу, тугу гынабыт дуу маннык уопсай уопсай сүбэ курдук холобур. Уопсай сүбэ курдук. Киһиэхэ хаччы хайдах киһиэхэ турарый? Киһиэхэ глобальный сыаллаах буолуохтаах. Ол глобальный сыалгын кыратык кыччатан көрөҕүн. Ол глобальный сыалбар тиийэрбэр мин тугу гыныахтаахпыный диэҥҥин. Бэйэҕэр маннык улахан сыаллар били Задачи. Задачи. Цели и задачи. Обязательно. Сылын аайы оҥоһуллар. Мин олох билэр дьоннорум бары оҥосоллор. Эбэтэр буолан сорохтор визуализация карта желаний дииллэр дии. Ага, сорохтор буолан прописывают. 100 эбэтэр 1000 планов на этот год диэн. Эчи элбэҕин. Оҥороллор. Тысяча планов. Ага. Мин эмиэ оҥорон дьыбытым. Тысяча планов да. Тысяча планов. Ага. Эчи элбэҕин. Ол онтукайгын бile оҥорбуккун зачеркивайдаан иһэҕин. Онна бэйэн били. Мин оннук гынаммын балыһаҕа киирэн турардаахпын. Ол иһин күн аайы сүрбэ күн аайы сүрбэ үс задача турар этим. Күннээх олохпор. Ону били хитиспэтэхпинэ хайда эрэ дьэ киһи атаан утуйбат да курдук буолар этэ. Ол иһин ити эмиэ хайдах эрэ нахождение в плену диэн курдук буоллах да. Буолуон сөп. А то вот миэхэ тус бэйэбэр буоллаҕа дии. Мин саалыыр. Мин саалыыр. Мин адьаха чөйдүк саалыыр. Потому что просто просто токуйдаан көрдөххө тугу да кырмаккамын эрэ ытыахпын эмиэ баҕарабын диэбит курдук. Ону маннык диэн сылайар бириэмэлэрбэр аны тугу кытары киэҥ куйаары кытары кэпсэтэр маннык туохтаахпын привычкалаахпын диэн буолар да. Түмүн биир холобуру кэпсиибин хөп. Биир сыллаахха били пандемия пандемия кэнниттэн буолбут сылга хөп. Просто үлэлээтим олох күн ахсын күн аайы күн аайы маннык бар да бар кэл да кэл сайыны быһа. Аны тохтоло суох били ынырык строительный бум аһааламмыта диэбиккэ бу аҥардас тускулга сүүччэкэ дьиэни аудиттаан турардаахпын. Онно бар замердаан бараҥын замердыыгын онтон оҥоро охсоҕун аны буолана били чэ не знаю бэйэм наһаа востребованный курдук санаммыппын дуу хайдах дуу чэ астынаалым бараммын ынырык элбэҕи ылаастым да естественно вот какая там семья диэбит аһаабат да уолаһа да утуйбаккын дааны аһаабаккын дааны онон ара Баланскын баланспын бүтэрэн кэбистим күһүн буолла чэ кырачык уоскуйдулар диэбит курдук сөп онон все Мне так надоело диэн наһаа улаханнык хаҥарбыт. Аны буолаана ким племянникпыт свадьбата. Онно оҥостоһон дьоммун короче туох диэн бэһэҥ нөҥүө күнүгэр буоллаҕа дии этэбин кэргэммин кытта айнаанем наһааттык сылайдым уопсайынан үлэлээн бүтэр эппин ити туохпунан диэтим Тоҕо просто һынньана түсүнньэ этэ. Һынньана түс, сыта түс, ытырбаттар даҕаны дии, айка да диибин. Туоттааҕай да бу диэтим, короче. Онно улахаммыт хаҥардым хайдах дуу диэбит курдук аха. Харсыйа күнэр буолана. Барыта тохтон хаалла. Барыта тохтон хаалла диэн буолбакка эрэ бэйэм обездвиженный буолан хааллым. В плане того, что атах атах тарбахтарын тоһутаайыстым. Ынырык нелепайдык. Ну уже все ханна да барар кыаҕын ох диэбит курдук. Онтон буолана баралара кастады касты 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 олоробун. Онтон буолана ол кастааппын кэнтэрэ кырдьык энергиям оһох буолан хаалбытыгар акасты киипэ буолан хаалла. Улахан аха улахан аһаҥа моолах диэн аатым. Онтон маннык ытабын ытыыбын иин короче. Барахсанушка Баҕаста вселенная этэрэ миэхэ знакты биэрэрэ. Башы бу дойдуга наадабын да уһуохпун да диэтим. Нааны тураммын сөп. Өйдөөтүм. Онон ытаҕын ытаан бар утуйааллым мин диэби курдук. Онто хасыарда уонна аҕыс чааска арай турдум. Арай билиилээх оҕус атын билиилээх соҕус да билиилээх чүөчэ миэхэ уһуруйар. Наташа, срочно мне нужна твоя помощь. Бу электронный журнал оҥорон эрэбин. Онно олох баһаалыста таҕыс эн миэхэ наһаа наадаҕын со своими прогнозами дьэ кытаат диэтэ. Төрбү үөрэ хааллым, үөрүүбүтүн эмиэ ытаатым диэбит курдук. Махтал, махтал, махтал диэбин алаадьылаан игиннээн, алаадьы кутаммын игиннээммин чэ баһаста бырастыы гынан алыы гынан инник ханаалар уже больше хоох буолуохтара диэммин. Бэйэм били эппит тылбын уонна дублиняҥы ыллым. Бу хас сыл буолла? Туттуна сылдьабын. Таһаралаахтык үлэлии дьаан дии. Онтон тити били эттибит дии, ити хаччы хайдах дьоннорго кэлэр, ресурстаах дьоннорго кэлэр ол ата. Энергиялаах. Энергияҕа кэлэр. Хаччы бэйэтэ эмиэ туспа энергия дии. Ынырык күүстээх энергия. Ол иһин подобное притягивается подобному диэбит курдук олох тыга дьырк буоллаххына астынан бараҥҥын бу олоххун дьоллоохпун бу таптыыбын дии сырыттаххына конечно бэйэҕин таптыы дьар буоллаххына оннук же тиийэн кэлэр бэйэҕэр Хаччы курдук көрбөххө олоҕу таптаан үлэҕин сөбүлээн дьоҥҥо туһана аҕалабын диэн хайыыр буоллаххына барыта хайдары кэлэр Тоҕо оччоҕуна ол дьоҥҥо ресурса суох буллахтарына, эбэтэр итэҕэллэрэ суох буллахтарына, улаханнык хаҥарар буллахтарына, барыта төттөрүтүн барар диэн да оччоҕуна? Отон итинтэн буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Бэйэм тус көрүүбүнэн буоллаҕа дии. Тот учууталын ол Кытай учууталын туох диирий итинниккэ? Холобур, инник инник кэпсэтиилэр бааллар да эһиэхэ? Биһиэхэ буоллаҕына Эбэтэр олох барыта били математика курдук маннык буолуохтаах, бу маннык ыпра, бу маннык период диэн кэпсэтэҕит дуо? Эбэтэр маннык философия курдук киирэр дуо? Философия курдук киирэр бөҕө буоллаҕа дии. Бэйэтэ кини Кытай норуотун били сүгэһдьир буолан барыта итинник туох баҕайы поэзия курдук. Ону буолана аһары кинини маннык били истэммин дуу, фанаттааммын дуу диэбит кыллыһа бэйэм олохпор эмиэ маннык буола сылдьыбыта. Ыйытлаһаллар дии, подругам, дьүөгэм миигин ыйытластаҕына инник эппиэттээн киирэн бардахпына онно оо дьэ опять же философиялаан эрэр минин өйдөөппүн миэхэ конкретно этии да аһаа дуоохту диэбит курдук бэйэҕиттэн тутулуктаах диэтэхпинэ диир диэн хомойон син да оннук баар кини буоллаҕына больше тугу этэр карма диир а то вот эти эти феншуй курдук эти үс кут курдук то есть бу кинилэр дьон дьон картатын оҥоробут но киниттэн бэйэттэн тутулуктаах ону үчүгэйдик баран оҥосторо дуу олоҕун эбэтэр атын өттүнэн баран сыыһа-халта оҥостон этэргэ кэтэххэ бэриллэрэ дуу это карма человека диир биһиги хайдык кыахпыт суох диир Онтон ити били бу учууталым кэлэр диигин дии. Отуйгар Тугу кэпсии кэлэрий? Туох санааттан кинини манна ыҥырдын? Ыҥырыаххын баҕараҕын? Наһаа чэ биһиги кэпсээбэппит ону ол социальнай ситимнэргэ аҕаарын хайдах кинилэр билсиспиттэрин, хайдах Наташа кинини булбутун да уопсайынан туох киһиний? Маннык көрдөхпүнэ Кытайга биллэр киһибит дии. Кини буоллаҕына Кытайга эрэ буолбакка, Россияҕа эрэ буолбакка, аан дойдуга барытыгар биллэр киһи сөп. Кини уонна мастер Джин Пэх диэн ааттаах. Кини уонна бу Китай астрологиятын үөрэтэр. Онон салайтаран олорор буоллаҕа дии. Аан дойдуга барытыгар олох тыһыынчалыы этэр киһини үөрэтэр. Ону мин буоллаҕына аан бастаан кэнник 2019 сыллаахха ыҥыра сылдьыбытым. Просто кэлэ сылдьыбыта манна дии. Качестве гостя кэлэ сылдьыбыта. Мин дойдубар кэл көр диэммин кэлэн астынаан аҕай барбыта. Аны быйыл буоллаҕына ыйыталаһа сылдьыбытым. Кэлэх маараҕын дуу диэммин. Кэлэбин диир. Аны да кэлэр буоллаххына просто ыһыахха мин ыһыахха көрдөрүөхмаабытым. Ыһыаҕы. Ону ыһыахха эрэ кэлэҕин дуу эбэтэр хайдах дуу диэбиппэ буолла кини курс ыытан көрүөхмаарамын, потому что Саха сириттэн киһи бөҕөтө киниэхэ үөрэнэ барыан баҕарар. Аны буоллаҕына били а тут буолна мастер сам приезжает. Вообще не это ли счастье диэн теманан. Мин буолана киниэхэ бэйэм бардаҕым дии бэйэм буламмын. Олох незнакомый город Владивостокка. Ол иһин буолана манна билин кини кэлэригэр олох этэргэ бэлэмнэнэ хаалдьабын организационные мероприятия барытын бэйэм сүгүрэммин. Владивостокка диэн ол онно кини кэлэ сырыттаҕына диэ. Аха. Онтон Конкурент бөҕө элбиэҥ диэн хайалаххын да, куттаммаххын да? Ох. Онтон дьон баҕата ыйытылаһар дии. Ким эрэ баар дии, ким эрэ баар дии. Баар буоллуннар ээ диим. Кинилэр бу үөрэҕи, бу билиини сөпкө туһанар буоллахтарына бэйэлэрин олохторугар да, бу үчүгэй консультациялаан, дьон этэргэ дылы сүргэтин көтөҕөр буоллахтарына, почему бы и нет? Наһаа үчүгэй дии. Особенно бу билигин девятый период диэтибит Это эра астрологов, между прочим, и психологов. Ол иһин билин киһи барыта особенно медийные люди, да. Медийные эрэ буолбакка, блин, бизнестээҕин дьоннор бары психолог, коуч, эбэтэр астролог тугунан наһаа салайтараллар. Олохторун, блин, оны дьыалаларын буллаа дии. Үчүгэйдик салайтараарылар. Это кии бэйэтэ тустаан олох били бириэмэлээх, интэриэстээх былаана бэйэтэ бэйэтин даже көрүөн сөп диэн баар дии. Оннук буллаҕа дии. Наһаа үчүгэй диэн били бэйэҕин тайм-менеджментнаан, бэйэҕин барытын сааһыланаан, кырдьык үчүгэй сүбэ эбит. Биир күн бэйэҕэр анаан, да, дьиэ кэргэҥҥин кырдык умнан да туран буоллун да, бэйэҕин саҕаланаххына ресурска аччаан ресурс баар буоллаҕына хаччы баар буолар. Ресурс баар буоллаҕына дьол баар буолар диэбит курдук да, санааҕын кытта үлэлэстэххинэ эйгэн тупсар, да, дьиэ кэргэнин дьоллоох буолар, да, бэйэҥ дьоллоох буоллаххына тула эйгэҕин эмиэ сырдатар булаан дии. Халандаарым баар дьиссэ. Аха. Наар үчүгэй баайдык хаҥа дьылга чугас дьонугар иин маннык бэлэхтиир, атыыга тахсар дьин туган өссө. Аха, манна халандаардаах, онтуката олох били баһалста миитин ыйытыман эрэ диэбит курдук халандаардаах олох бу күҥҥэ баран кырыттарын, бу күҥҥэ олох кырдьык кредиткатын хабыаххытын сөп эбэтэр наһаа үчүгэй сделка оҥоруоххутун сөп диэн үчүгэй баай халандаардаах. Онтукаҕа иин бартын бэйэн дизайннаан оҥороҕун. Барытын бэйэм дизайнаан оҥоробун уонна бу хас эмэ сыл бу быйыл уже олох 10 сыл буолар буоллаҕа дии. 10 сыл түбүгэ диэбит курдук ол халандаарга барыта киирэн турар сөп. Туох баар билэтэргэ специальный формулаларынан суоттаныллан атын астрологтартан ураты баҕайы диэн бэлиэтээн ыйыталаһааччылар тоҕо эйигин үлэлиирий атын дьоннор кэннэр үлэлээбэтий диэн Тоҕотун этэбин, Татьяна Наталья бастакы үөрэҕинэн экономист. Кини сыыппараны кытта үлэлиирин сөбүлүүр. Ол иһин астрология барыта сыыппара. Эйиэхэ махтанабын наһаа үчүгэйдик бэйэҥ арыллан манна кэпсээбиккэр, кырдьык олох киһи хороҕон билбэтэх төттүтэн биллим мин ити холобур дьылҕан суолун буларгар да ити үөрэххэ киириин игин туһунан интэриэһинэйбит уонна кырдьык миэхэ бу бүгүн арылыы курдук буолла. Хайда эрэ простой курдук дии, да, били энергиялаах киһи кэлэллэр диэн. Э, даже били энергияны хайдах бэрэбиэккэлиэххэ эбий диэн. Маҕаһыыҥҥа бараҕын, тугу эрэ атлаһа турдаххына, бу прилавокка, бу маҕаһыыҥҥа олох просто олох били тоҕуорага киһи буолан хааллаҕына, ол ата энергетически билин күүстээх туохха сылдьаҕын. Ол ата эн маны ылаҥҥын проекторга киллэриэххин наада. Туох эрэ бэйэн дьыалаҕар киллэриэххэ наада диэн эмиэ баар дии. Онон типа миэхэ эмиэ хаһан эрэ инник Наташа сүбэлээн турардаах. Онон эйиэхэ махтанабын наһаа үчүгэй кэпсээнин иһин. Көрөөччүлэргэ эмиэ үчүгэй эмиэ сүбэ-мэ буолуон диэн ситиһиини үчүгэй баайдык маннык таһаарыылаахтык үлэлии сырыт. Дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ үтүөнү, оҕолорун эмиэ бэйэлэрэ суолларын булалларыгар. Махтал. Махтал бу ыҥырыгар иһин. Үчүгэй баайдык кэпсэттибит. Күндү көрөөччүлэр, манна били описание курдук суруйуоҕум мин бу Натальяны хантан буларгытын уонна мин каналбар кими көрүөххүтүн баҕараргытын, кими истиэххитин баҕараргытын баһылыста комментарийга суруйун, мин булуом, билсиэм, эһиэхэ манна киэҥ эйгэҕэ таһаарыаҕым.